Tere, jälle Karel tegutseb siin ja tänase osa sissejuhatuseks ongi kohe meil mannergu remont. Et kes teab, meie Volkswagen Polo, millega käisime siis mannergute mõõduvõtul, et seal poole mõõduvõtu peal hakkas ta seda õlisurve tuld meil vilgutama tühikäigul. Ja oligi aeg käes seda kontrollida nüüd. Tehas näeb siis ette seda, et kuuma mootoriga peab seda 2000 pöörde juures kontrollima ja minimaalseks piiriks ta annab siis 2 barri, millest allapoole ta tegelikult ei tohi olla, siis ta on tehase normidest väljas. Õlisurve probleemi ma tulen kohe tagasi. Aga teine probleem oli siis mannerguga see, et sirge peal kippusid kõik autod meil eest ära minema ja tundus see mannerg kuidagi jõuetu. Et siin pildil olev probleem oli nüüd selles, et siin on õhuvõtutoru, mis tuleb kollektori pealt, võtab kuuma õhku. Ja siin on siis kolmik siuke vahel, mille küljes on see külma õhutoru ja mis läheb siis õhufiltri korpusesse. Ja siin omakorda selle sees on üks siuke klapp, mis juhib siis, kas ta võtab kuuma õhku või võtab külma õhku. Ja kohe näitan ka, et selle kolmiku sees on siuke klapp on ju ja termostaat peaks seda siis lülitama, kas kuuma või külma peale, et kui mootor on hästi kuumaks ära läinud, siis termostaat peaks selle klapi lahti lükkama ja võtma kuuma õhku või tähendab külma õhku. Aga paraku proovisin see fööniga ja see klapp ei töötanud üldse niimoodi, et plastmass hakkas enne sulama. Ja see tähendab seda, et see klapp oli kogu aeg kinnises asendis. Et ta külma õhku ei võtnudki ja võttis ainult kollektori pealt tuli kuuma õhku. Ja teatavasti kuum õhk ei ole automootorile väga hea ja sellepärast see Pologa edasi liikunud. Et viskasime selle asja sealt vahelt ära. Ja siis on see tavaline olukord, kui sa üritad kanistrisse õli koguda, et see tagasi panna, aga see ei õnnestu. Ja tegelikult võin etteruttavalt öelda, et see õli mootorisse tagasi ei läinudki, et see oli nii must, et sai mootor kerge läbi pesu meil ühe etapiga. Õli põhi sai alt ära võetud, kontrollisime siis kõik raamsaaled, kepsusaaled ära, need nägid täitsa ilusad välja. Ja selle mootori puhul, et seda õlipumpa kätte saada, on vaja võtta ära hammasrihm ja otsakaane taga siis on õlipumba kiinnituspoldid. Tehas on hästi need sinna planeerinud. Ja õlipumba võtsin ka siis lahti, vaatasin, kas ma reaalselt näen seal mingid vigastusi ka, et tootekoodi järgi vaatasin, et oligi auto küljes oli täiesti originaalpump aasta arvu järgi, et keegi teda vahetanud ei ole. Et siin kergeid kulumisjälgi nagu jutte on, aga midagi nagu väga drastilist iseenesest ei olnud. Et siuke täiesti normaalne, aga nende pumpade sees veel on siis reduktsioonklapp ka, mis on vedruga ja kuuma külmaga ja aastad teevad oma töö. Et see reduktsioonklappi vedru kulub lihtsalt väsib ära ja ta võib sealt õli vahelt läbi hakata laskma. Et uue pumba otsingud olid ka siuksed päris omapärased keerulised, et originaalpump maksis päris palju raha. Ja siis leidsin meil Forsi laost suhteliselt analoogse pumba, kus oli see õlivõtturi kopsik oli teistsugune, nagu siin näha oli. Üks oli koonius toru ja teine oli siuke madal. Et need sai omavahel ära vahetada tegelikult ja tuli see pump siis mõistliku hinnaga ja jäi ta siis originaal. Et B-osa pumbad tihti peale ei ole võib-olla nii kvaliteetsed, aga noh, kunagi ei tea. Läks siis veel uus õlipumba kett ja juba kui see hammasrihma liini osa ka lahti oli, siis panime uue hammasrihma, kontrollisime need rullikud ja veepumbad ära. Ja ega selle õlisurve poolega saigi kõik. Läks uuesti 10V60 kastroli õli sisse. Ja siis oligi aeg uuesti õlisurvet mõõta, kas remondi tulemustest oli kasu või ei olnud. Ja õnneks siis oli pumba viga, et saaled olid korras ja tuli siis pumba vahetusega tervelt 1 barr õhku juurde õlisurvele. Ja lisaks mõõtsime veel Strobokoviga ära siis autol süüte, kas on paigas, ei ole, oli suhteliselt paigas. Siin pildil on nüüd näha siis esipiduri supporti kolbi, mis on roostes, et supportid oli ka vaja remontida, pidurid olid kergelt peale jäänud. Et oli vaja paigaldada siis uued kolvid ja selleks korraks oligi mannerguga ühel pool. Et oli ta valmis siis üheks uueks võistluseks jälle ja kohe näeme siis, kus me võistlema läksime. Et mannerg sai veel kiire pesu ka, et see eelmine pori oligi veel maha pesemata. Ja siis tegelesin ka veel natukene S4-ga, et käis tema tõstuki peal, vaatasin põhja alt kõik asjad üle, olid kõik omal koha peal.
siis Facebookist toredad inimesed pakkusid mulle hästi palju tagatulesid, ma arvan, nende varu vist oleks selle autoga kuni eluea lõpuni praegu. Et panin siis uued tagatuled külge, need olid täitsa katki, üks oli täitsa katki, teisel oli auk sees ja ega S4-ga suurt rohkem midagi vaja teha ei olnudki, kui vaatasin, siin tuled ka põlevad, aga ma võin etteruttavalt öelda, et üks tagatuli ikka hästi töötanud, et seal on mingisugune massiprobleem vist. Ja S4-le oli meil siis võtta kaasa ka teine paar rehve ja velgi, et lamellrehvid ja all olid siis poolslikid, et raja peal proovida, kummad paremad on ja nüüd edasi näetegi, mis raja peal juba juhtuma hakkas. Nüüd on saate nimekirja järgi, mis on internet, nüüd on Pani välja. Välja. Saab tagasi ka või? Jääb kinni. No millega tegeled raja peal? mudaralliga. Mudaralli, meil ei ole ralliklass, meil on see ringrada ikkagi. No ütleme nii, et iga ringiga paremaks. Mis on? Läksid julgeks liiga või? Mida sa tegid, auto peal said küll ise ära. Ei no üks kurv on see, mis ei taha töötada. Tegelikult oli üks veel, aga see oli enda viga juba. Et sellised olid meie trenniringid, et tund 45 oli trenni siin, Martiniga vahetasime ja teised sõitsid mannerguga ja varsti algab siis nii-öelda võistlus. Aga meil on ikka sitaks parem, on ju? Nüüd on ikka väga nagu, jah, nüüd saab nagu natukene ka sõita kuidagi. Jaa, sellepärast me proovisime nendes likkide asjadega, no ei töötanud üldse, siin ühes kohas oli jää maas nagu... Martin tegi pahandust nüüd. Kuna mul on kogemust suht vähe sellise autoga, eriti kus on driftiseades veel, siis ma ikka paar korda käisin seal põldu kündmas ikka. Kuna see driftiseadega ta ei pidurda väga hästi, siis juhtus. Aga noh, harjutada tuleb. No näed, kas see on tuttav kaader või? Meie modell Karl on siin. Noh, kas sa ehitasid endale, nagu siin selja peal kiri on, Build Your Dreams, kas sa ehitasid enda ulenevate auto siis või? See on täielik unistus. Täielik unistus. No täna me oleme Tabasalus, on ju äge jälle lõhkuda mannergut. Megalahe. Ja meil on S4 ka Martiniga, Martin on kaameradega, käsi väriselt ole küll. Aga näete, see on siis kalendripilt, sai see aasta selline valitud. Minu arust päris hea pilt, sai kõige rohkem laike ka. Kalendri ise on siida, panen ja all on link ka, minge siis ostke kalendrit Merchi poest, kellel ei ole veel. Ja täna on siis head-to-head võistlus. Kumb on kiirem? Mannerg on kiirem. Juba ütlesid ette ära nii või? On. Mannerg on praegu trenni tulemustena kiirem. Et meil Essil on ka 2 jooksu rehve all, mannergud on ainult poolslikid. Aga hommikul oli jäine, siis oli hästi libe on ju. Ja siis töötas lamell paremini, praegu juba kuivab. Tundub, et slik töötab paremini. Et nüüd on jällegi S4 aeglane. Et meie oleme tagaveoliste klassis, siis Martiniga kahekesi ja Alex ja Karl on mannerguga esiveoliste klassis. Et kas tuleb täna 4 karikat koju või?
igast klassist üks. Muidugi tuleb, kõik tuleb ära. Kui nagu ajaga ei saa. Kui ausalt ei saa, siis teeme sohki kuidagi. No võt, aga vaatame, kuidas meie tänane päev möödub siin, et paneme siis kõigi sõiduvideod siia natuke, paneme aegasid ja vaatame, mis pulli veel siin meie kaamera silma ette jääb. Ma vaatasin, Aruküla diislikeskuse mehed on ka seal. Ja ega rohkem vist tuttavaid nägusid taga ei olnud. Me käisime vahepeal autot pesemas, et trennis sai kole mustaks. Et Mannergu mehed ei hoolitse oma auto eest nagu näha. Või seda ei tohigi väga survetaga pesta, muidu püsib rõngad maha või midagi. Martin tahab ka paar sõna öelda või? Kuidas oli? Sa said ka trenni teha S-iga, kuidas oli? Lõpus hakkab looma juba ja ma lähen kohe peale raisk. Jah, Martin läheb kohe seda ajasõitu sõitma. Palju pole jäänud vist. Et pane valmis ennast. Vaatame, kuidas su ajasõit välja tuleb. Ma sõidan hästi siis. Sõida hästi, ei drifti. Pikk päev on selja taga, et... Pool on ees veel. Pool on ees, mine natuke taha poole. Aleksi ja peale peab.
tuli siia tulede poole. Me oleme siin Polo LED-rambi alguses pimestatud räigelt. Et kes see nüüd kõige kiirem mees on? Oota, kõige kiirem auto siis meie seltskonnast 2 on siis Manner, Polo. Et tegelikult see on teada-tuntud tõde, et see drifti esisilla lahenduse ja Kempi drifteriga see S4 ei ole kiire, seda ma tean juba aastaid. 52.005. Mis see on? Parim ringiaeg. Polo parim ringiaeg. Parim ringiaeg 52.05 ja mis see S-i parim ringiaeg on? Vaata, kas sa sellega üles leiad. Kõige kiirem mees on Karl siis on. Siis Martin oli S-iga kiirem kui mina, ma olen teed lääst viimane. Ma olen see pullivend, ma lasin driftisin. S-il on 54.270. Niimoodi, et 4 sekki on S-is aeglaselt. Et panen need ajad siia ilusti jooksma ka kõigi nimeliselt parim ring ja siis lõpuks vaatame siis üldarvestuse, kes meie omavahel siis heitluses, kes kuhu jäi. Aga kuidas see... Karlil oli eelis ka, vaata. Sa tahad ikka ära mainida. Räägi see lugu, kui pahased see sai. Ei no, ma olen täiesti närvis. Valetab. Ei valeta. Et Karl sai sõita ideaaltingimustega, slikk oli toe, rada oli kuiv ja siis hakkas sadama mingit nörtsi. Ja siis läks Alex oli jumalat tatiliselt libe. Et me ütleme Eesti nelikuks talveks, et ei ole midagi siin, et selle esisilla lahendusega ei ole mõtet sõita. Me Polo ka nelik. Polo ka. Aga kuidas on emotsiooni? Kuidas tuju on? Külm on. Külm on. Keegi ei ole just sõidust tulnud, siis me kõik on siis, okei on. Tegelikult on oled maha, äge, tuleb veel minna. Okei, paneme siis viimase ringi pimedas ja video lõpus vaatame. Teeme see stiili. Viimane round läheb. Kes viimase võidab, see on kõik võitnud. Ei. Jälle või? Kõik või mitte midagi või? Oleks juba august välja ma sõidan ka Pologa. Sõida, ma sõidan S-iga. Okei, vaatame. Mingi kontsert räigelt minna 4. Aga okei, anname siis teada, kuidas pimedasõidu voorud läksid ja ega siis tänane päev saab veel otsa ka.